Mga ka-ayers, good evening. Ako di ay si Timothy Alamanilaw Kaymi, nagpuyo sa Sitio Kanduyog, Purok Migom, Barangay Kabuyuan, Mabini, Davao de Oro. Wala malilong sa katigulangan nga nagsulti sila nga taas nga kinabuhi hangtod sa kantoran. After election, nag-ingon ang Diyos Amahan, mag-rapture na, mag-ihap o pila ka bulan, mag-rapture na, buhi ta apil ang pamilya dito sa langit. Ako sa ka single mom, na ako'y anak nga buhi isa, duha ang pital dit pagkatao. Single mom pa nang walay bana. Di kasal, live-in lang. Akong temporary nga gikuan ako sa ang akong anak dito sa register sa regional hospital sa Tagum. Unya temporary lang to, unya karon ako nang gikuan na po na ako nagregistro diha sa LCR sa Apukon, Tagum, Davao del Norte. Shout out di ay sa akong anak nga si John Lloyd Kaymi, nagpuyo sa Sitio Kanduyog, Purok Migom, Barangay Kabuyuan, Mabini, Davao de Oro. Siya usa ka vlogger. Nagdala siya sa pangalan nga George. Ang iyahang partner sa kuan, siya si Gisa. Makita ni mo na iyang partner sa vlog. Unya, set out day pod sa iyang mga kauban nga vlogger sa Barangay Kabuyuan o sa poblasyon sa Mabini. Dili lang nako tagsaon pagpangalan. Unya mga kaayers, set out daypod sa regional hospital, sa mga doctors, sa mga nurses, sa mga interns nga maoy nagtabang nako pag panganak nako anang akong anak nga nabuhi si John Lloyd kay CS man ko. Unya wala koy set out day ko ni Doktora De Leon nga wala koy gasto kay BHW ko, nakatabang man po ko sa katawhan. Ako di ay tong nagampo ni Jesus Christ nga dili mo buto ang Mount Mayon kay nakapaminaw man ko sa radyo nga nagbugan naglahar og nya kadto pong Mount Bataan. Unya ako pud tong ampo sa Diyos Amahan nga mo'y nagbuhat sa langit ug yuta, nagumol sa tao nga dili mo buto ang Mount Taal kay hingbugan na siya og kanang aso. Unya ako po'y nagampo sa Diyos Amahan sa Davao de Oro nga dili madayon ang El Nino. Karon nag-ulan na guys, wala na mag El Nino. Nya kung mahibalo ko sa radyo nga balita kung dunay radyo, signal number 1 lang ang malusot, pero di gani ko kay balo, mo gawas jud makatarbaho gyud ang yawa, dagko yung bagyo manglusot. Ana lang guys. Sige.